Abeg, video me, video me, video me. My people, see, person give me project. Una know say I fit post video about project wey Mr. Thompson give me from France. I don do that one now. Okay, now person give me another project from Dubai. Mr. Jeffrey from Dubai. Okay, as he take give me the project, now he describe the place for me. Yesterday, I carry boys come, say make we come work for the place. Na juju for the land. My spiritual father is Sonshi Bright Omokaro. So he come pray for my anointing water. Because he first give me this holy water, say make I dey use am in case. So like tell me say, okay, come pray for, say make I bring this holy water. He come still pray put, say make I come use am put for the land, make I destroy the thing. Say if e be say I no fit, make I call am, anything at all, make I call am, he go support me. So I wan show una wetin dem put for me. Say, wicked. Abeg, Keto, abeg, small small, no near am o. Lord of Jesus. Make una see how wicked people be. See wetin dem put for person land. The Mr. Jeffrey message me from Dubai. He say no trust the family. He say make I help am do a project. Now, see wetin dem just put. You surprise na family now. Na do this thing. As in, this life, don't dey trust anybody o. This one na my holy water wey my spiritual father give me. His son Bright Omokaro. Father, oh Lord, I call on the grace of, I hide under the grace of my spiritual father, his son Bright Omokaro. I destroy this power. I destroy this force. I cover this land with the precious blood of Jesus. Anything wey enemy plan concerning this land, maybe say who get this land, may not fit build am. As I pour this holy water for this land, Father, oh Lord, I clean away every plan of the enemy away from this land, oh Lord, the mighty name of Jesus. Holy Ghost fire, Holy Ghost fire. I cast and destroy every evil plans of the enemy. I scatter this sea for this land. Mr. Jeffrey, you go build your land success, your house successfully. You go build your house successfully. As I say, you don put the project for my hand. As I say, you don give me the work. You go build am. No power, no force go fit stop am. Na me GOP boy, the God of our love pikin. Because I stand under the grace of my spiritual father, his son Bright Omokaro. I cover this land with the precious blood of Jesus. I cover this land with the precious blood of Jesus. I cover this land with the precious blood of Jesus. Na me, yes, I no dey fear anything. I no dey fear anybody. If e pass me, I go run go meet my spiritual father, and he go still meet God. I be God pikin. As I say, don put this land for my hand. But if anything at all, as I take post my last video when I post, say make dem give me work. That person take message me, he give me work. Now dem wan come spoil the work for my hand. Holy Ghost fire, Holy Ghost fire. Wetin I take dey chop, dem wan come spoil am for my hand. No worry, nothing go happen, eh? Keto, we no go burn am. We wait make Papa come, wait make Papa come. He say make I just put the water. Say make I never burn am. Make I put the water, make I see. I cover this. Abeg come video am as I dey put the water. I cover this. I cover, I scatter and I destroy this power. I cover this land with the precious blood of Jesus. I cover this land with the precious blood of Jesus. Blood of Jesus. So my people, abeg, make una help me share this video. Make una share this video. Make people see am. Make everybody see am. Make government see am. Make police see am. Make we find who put this thing for this land. Anyhow I be, I go dey update una. I don already call Mr. Jeffrey for WhatsApp. We talk. I tell am say, see wetin dem put for your land. He bin never even know because he no dey Nigeria. So now make Mr. Jeffrey, I know say you go still watch this video. No fear, as I say you don put this work for my hand. No worry, I go make sure say yes, we destroy any power for this land, and we go make sure say yes, we build something for this land. I cover this land with the precious blood of Jesus. Abeg, make we dey go. Abeg. Pour out yourself. Pour out your spirit. Work, make una no worry. Una wan spoil work for my hand. Be because say the boy dey Dubai. People no wan make dem build house. Maybe na make I never fit build house because he tell me say he no dey Dubai now for 4 years. People wicked for life, sha. Abeg, cut the video.